Yehowa hta sharawng awng nga let asak hkrung ai ni rai nga ga. Dai hpawt anhte jawm na la na mungga npawt hpe shawng hti na re. 37 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 1 kaw na 4, n shawp ai ni a lam myit hkum kahtet et, n hkru ai amu galaw ai ni hpe hkum manawn et, tsingdu zawn shanhte alawan dan kau ai hkrum nna, tsit lali ai maku zawn nyip mat na mara ai. Yehowa hpe shamyet shanat nga nna, kaja ai amu galaw u. Dai mung hta shanu nga nna, sadi sahka hpe tam u. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Ndai chyum mungga hte lakap nna ga baw hku nna gaw, Yehowa hta sharawng awng nga ga, ngu ai ndai ga baw hta anhte n-gun la ga. Ya ndai Shakawn Kungdawn 37, ndai gaw daw kaji 40 kaw du hkra lawm ai chyum daw re. Shi gaw akyu hpyi ai ga n re, htani htana Karai Kasang hpe e hkrit hkungga na hte seng ai lam ni hpe hpaji jaw da ai hte, matsun madun da ai ga shagawp hte shadum da ai chyum daw re hpe mu lu ai. Ndai Karai Kasang hpe kamsham ai ni a maga hku nna, ya ndai Karai Kasang hpe mung n kam n hkrit re ai, n hkru n shawp ai ni awng dang ai lam hte, Karai Kasang hpe grai kamsham let dinghpring ai ni a mayak mahkak ntsa, kaning re ai myit masa tawn da chye ra ai hpe sharin ya ai mungga re hpe mu lu ai. Ndai Shakawn Kungdawn 37 hte loi bung ai gaw, Shakawn Kungdawn 73 re hpe mung mu lu ai. Ndai n teng n man ai, n hkru n shawp ai ni mungkan ntsa kaw shanhte shakut nna tam let, lu sut lu su, nga mu nga mai mat wa ai rai ting, jahtum gaw yawng hteng tsa mat na hpe, ndai shara kaw tsawm rai nna sharin da ai hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamhpa nga ai ni, tengman dinghpring ai ni gaw, mungkan ntsa Karai Kasang hte arau asak hkrung lu na hta sha n-ga, Karai Kasang a tsawra matsan dum la ai, lahku la ai lam kaja hpe mu lu nna, Karai Kasang a sali wunli mahkra hpe hkam la lu nga ai, ngu ai hpe sharin ya ai chyum daw rai nga ai. Ndai gaw Dawi a aprat hta n hkru n shawp ai ni a awng dang ai lam hpe shi mu, shi yu, shi hkrum re ai shaloi, grai manawn na zawn, shi a myit hta shi hkam sha ai lam byin sai. Tim, shi a myit masin hpe shi sharai la lu ai, Karai Kasang hta kamhpa ai hte, hkrak Karai Kasang kaw shi ap nawng let asak hkrung sai. Dai majaw, Karai Kasang hta shamyet shanat nna shi asak hkrung ai, kaja ai amu galaw sai, sadi sahka hpe tam sai, Karai Kasang sharawng awng ai hku shi hpyi let asak hkrung ai, asak hkrung lam mahkra Karai Kasang kaw shi ap nawng ai, Karai Kasang hpe hkrak kam ai re. Dawi a myit mada ai lam gaw, ya shi ning rai hkam sha nga aten hta, ndai 79, 37 daw kaji 9 hte 10 hta na chyum daw gaw, n shawp ai ni kran kau ai hkrum na mara ai, Yehowa hpe myit mada ai ni lamu ga hpe madu lu na mara ai. Gade n na yang, tara n lang ai wa nga nga lu na n rai, shi shanu ai shara e tam yu yang, shi n nga ai. Dai majaw, n hkru n shawp ai ni a aten htum mat wa sa na re hpe shi shadum nga ai. Karai Kasang a lam hta sharawng awng nga ai ni kashawt kataw rai timung, dai lagaw hpe mai kaja ai hku nna Karai Kasang gaw shi bai lajang ya ai lam, kataw hkrum yang pyi, Karai Kasang bai sharawt la nga ai hpe tsun nga ai. Dai hta n-ga, Dawi shi ya gaw asak kaba u-gut gu dingla mat wa aten na mabyin, ndai Shakawn Kungdawn 37 daw kaji 25 hte 26 hta, ngai shabrang brang nna ya dingla ni ai, rai timung, dingman ai wa kau tawn da ai hkrum nna, shi a kashu kasha ni muk sa hpyi ai gaw, ngai n mu yu nngai. Shi tut tut matsan dum chye nna, hkoi ya nga ai, shi a kashu kasha ni shaman ya ai hkrum nga ma ai. Ndai dinghpring kamsham ai ni a aru arat kashu kasha ni hta e, hpang jahtum Dawi shi asak kaba u-gut gu nna shi du mat ai aten myi n shawp n kap rai nna grai lu su ai ni, ndai lahkawng hpe shi wa dingdaw yu ai shaloi, ya Karai Kasang hpe gade yak ai rai tim, hkrit hkungga tsawra ai hte kamsham ai ni a aru arat ni gaw, lata hpyan nna, muk sa hpyi sha ngu gaw, mawhpyi hpe tsun ai re, mawhpyi ni n lawm ai, bai hta n-ga, lam makau de n du mat ai. Dai hta n-ga, masha ni hpe bai daw jau karum lu ai, hkoi shap ya lu ai, shaman chyeju hpring hpring re ai, ning re ai hpe hkam la lu ai hpe mu lu ai. Ya, ndai chyum mungga ni hte dai ni mung, anhte a aprat ni hta, ndai Dawi shi hkrum hkra hkam sha ai zawn, anhte makau grup yin kaw n tara n teng n man ai ni grai awng dang ai zawn re ai shaloi, anhte mung grai myit hta ung ang ai lam ni nga na re. Rai tim, Dawi a aprat hte n shai nga ai zawn, dai ni anhte a aprat mung byin ai rai tim, ngang kang ai makam hta tsap let, tinang a aprat, tinang a dinghku kashu kasha ni hte rau Karai Kasang hta sharawng awng nga ga, ngu n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw jahtum nna 37, daw kaji 39 hte 40 hta awng dang ai lam hpe anhte hkam la ai hpe mu lu ai. Dinghpring ai ni a hkye hkrang la ai lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai, ru tsang ai aten hta shi shanhte a makawp maga na ra ai. Yehowa gaw shanhte hpe karum nga nna mawai la mu ai. Shi hta shingbyi nga ma ai majaw, shi shanhte hpe tara nlang ai kaw na mawai la nna hkye hkrang la mu ai. Dai majaw anhte Yehowa hta sharawng awng nga let asak hkrung ai ni rai nga ga, ngu ndai mungga hte n-gun jaw ai law, grai chyeju kaba sai.